Raimond Kaljulaid alustas täna kampaaniat EKRE-ga koalitsiooni moodustamise vastu. Kaljulaid väidab, et kui ta leiab kas või 7 valitud saadikud, kes oleksid Riigikogus nõus hääletama liidu vastu, siis oleks kampaania õnnestunud ja seda kõike hoolimata sellest, et Jüri Ratas on pea 2 nädalat üritanud liitu sõlmida. Oi, ma ei tööta üldse Jüri Ratase vastu, ma arvan, et ma töötan tema poolt, et need esimene nädal aega on ju näidanud, et see EKRE-ga valitsus olemine tähendab nendega nagu lapiga järel käimist, et küll on vaja seletada seda, mida nad mõnes välismeedial antud intervjuus räägivad ja siis nimetab Martin Helme naistearste mõrvariteks ja Kadri Simson peab sellepärast vabandama. Et ma arvan, et noh, iga päevaga saab üha selgemaks see, et EKRE lihtsalt täna veel ei ole valmis selleks, et valitsus vastutus kanda. Ja sellest peab ka aru saama, et ega valitsusel peab olema mitte ainult need 51 plus häält Riigikogus, vaid neil peab olema ka usutavus Eesti inimeste silmis. Ja mina ei näe, et sellel valitsusel seda usutavust saaks täna olla. Praegu on juba teatanud nii Yana Toom, Mihhail Kõlvart kui ka Martin Repinski, et nemad Kaljulaid ei toeta. Sama on väitnud Maria Jufereva. Raimond ütles, et me lihtsalt ei saa minna valitsusse EKRE-ga, sest EKRE möödunud väljaütlemised on olnud sageli üle piiri. Samas ma tean, et enamus meie vastvalitud Riigikogu liikmetest on siiski sellised tasakaalukamad ja on valmis ära ootama, mida suudab valitsus koalitsioonis saavutada Keskerakonna läbirääkimiste töörühm. Aga mis te arvate, kas see teie erakonda ei või lõhestada, kui Kaljulaid nüüd täiesti niimoodi vastu hakkab töötama peaministri püüdlustele? Loomulikult valik teha meediakampaaniat selle asemel, et erakonna sees oma seisukohti selgitada, ei mõju erakonnale hästi. Seda enam, et Raimond Kaljulaid on teinud elus mitmeid kampaaniaid ja teab, kuidas neid teha nii, et nad oleksid emotsionaalselt valusad. Üks, kellele üleskutse tehti ja kes on ka avalikult öelnud, et ta liitu EKRE-ga ei poolda, on Mihhail Kõlvart. Läksingi volikokku, et küsida, kas nii nimetatud Vene tiiba kuuluv poliitik oleks nõus Kaljulaidiga samas paadis olema. Seda, et Kaljulaid osav kampaaniameister on, sellele vihjab ka Mihhail Kõlvart. Praegu poliitikud peaksid tegelema mitte kampaaniaga, vaid läbirääkimistega ja lahenduste otsimisega. See on see tee, mis on kombeks demokraatlikus riigis. Ja kahjuks, nii palju kui mina saan aru, Raimond selles protsessis osaleda ei soovi ja ta on otsustanud, et tema ei osale erakonna juhatuse tööst, tema ei osale läbirääkimistel, ehk siis ta ei soovi avaldada mingit mõju sellele poliitilisele protsessile. Et noh, minu arvates, kui seda soovi ei ole, siis ükskõik, mis on kampaania sisu, et selle kampaaniaga midagi lahendada Eesti riigis ei ole võimalik. Tegelikult võib aga Kaljulaidil olla kaval plaan. Valimistele erakond ebaõnnestus, kui koalitsioonikõnelused ka nurjuvad või kui valitsuse hääletus läbi kukub ja kaob Ratase peaministri tool, siis võivad keskerakondlased üksteisele otsa vaadata ja hakata uut liidrit otsima. Ning siis võib Kaljulaid olla figuuriks, kes suudab Eesti ja Vene valijad taas kokku tuua.